Mel ngiat, nopsak mel ngiat, khansau mel ngiat, migit mel ngiat, dik tuak ngiat na kici ding, lungduai tuak ngiat na kici ding, a tawpna ciang boss mel na kici ding maw. Amen, amen, amen. Halleluiah. Kha le guai, a thumna ah bang gen nuam hiam cih leh, Kha Siangtho pen Pasian in, Pa Pasian in a tate hong tuambawlna ahih lam gen nuam hi hang. Pasian hong tuambawlna ahi. Jakob in tapa 12 nei-in, tuate lak panin ah a mai a en thei penpen, a pa mai a en thei, a mu thei penpen, a thumang penpen Joseph. Tate itna a kikim hangin a thumang pen le ama mai en thei pen ahih manin ah pakta hi. Pakta ahih manin ah a ta a it vevete lakah pa mai en thei penpen ahih lam, pahtak ngah ahih lam, a sanggamte lakah a kilat theih nadingin ah Pasian in hih naupang pen, sorry, Pasian ka ci kha, a pa Jakob in tuambawl sawm hi. A tuambawl theih nadingin ah bang cih ci ei ta Lai Siangtho in, puantual a tuam, a ci zong, a khala zong a tuam theithei. An nek ding ahih leh zong a meh a val in ah, tua pen a sanggamte lakah a tuambawlna hi. Bang hang a tuambawl sese, tate itna kibang napi-in, i it kibang napi-in, ama mai en thei, pa maipha ngah ahih manin, a dangte kiang, pa maipha zong lel ve vua, pa maipha ngah lel ve vua, tuni-ah ka maipha a mu hih pen ci-a, tua a maipha a muhna, pa mai en thei ahihna, sanggamte lakah thugen nading, thuhilh nadingin ah, tua danin puan kituam silhsakin kituambawl, tuambawl. Tunin Pasian in zong eite hong tuambawl hi. Amen. Hong tuambawl hi. Tua hi leh Jakob in ah Joseph a tuambawl leh ahi ding mah hi. Te, taya. Bang hang? Joseph pen a sanggam dangte banga phengphi lo, git lo, tat lo, zulhtat lo, zuautat lo, simtat ngei lo. A pa mai en thei. Tua ciang a sanggamte in hih pen ngai lo, bang hang? A sanggamte in pen a pa muh a a tuam, a pa muh lo a a tuam. A pa zak a a gen uh a tuam, a pa zak lo a a gen uh a tuam. Tua teng pen Joseph in diksa lo ahih ciang a pa kiangah va tun zel ahih ciang a sanggamte in deih lo. Ahi hang a tua pen ahi a pa deih. Ahi na, zulhtat lo, zuautat lo, simtat lo a pa deih. Tua ahih ciang a Joseph a pahtak ahih lam a kitheih nangin ah tuambawl. A pa'n Joseph a tuambawl pen ahi ding mah hi lel hi. Tua hi leh tunin eite bang, ei bang lellel Pasian in hong tuambawl se pen a bang hi. Pasian mai en thei ding ci leng la, i vengte za zong mai en zo lo. I khop zong ngap lo zungzung sa kikhawm. Biakinn sung tu i tut phet leh lusuk kipan pah. Thu ngen ni ci phatphat pong in ah ngen sam lo. Lai Siangtho en leng ihmut za. Bang a hia guai, Pasian mai i et theih tuamna, hong kituambawl nangin ah Pasian pahtak theih ding i om bang a, bang pahtak theih ding bangmah om. Ahi hang Pasian in ah hong tuambawl. Joseph a kituambawl pen ahi ding mah hi lel hi. Aman a pa mai en zo. A pa pahtakin om hi. En Pasian pahtak dinga i hih zawh bang. Ahi hang Pasian hong tuambawl hi. Tua pen a dang hi lo in ah Jesu i upkhak pen amah a nuam lua na hi ziau. A tapa Jesu i sankhak pen Pasian na na nuam lua mahmah na hi ziau. Ka gen tawntung hi, Pasian thusim khat gen. Jesu i up i sankhak pen Adam singgah nek loh zah tawh credit kikim hi. Tua leh a lehlamah Jesu i nial vial pen Adam singgah nek sangin ah Pasian in suksia zaw a hong tuat. Adam singgah nek ciangciang pen Jesu i nial tawh kituat. Pasian muhna ah Jesu i va nial pen Adam singgah nek taltang sangin ah lu le vai kiteisak vai gitloh vai Pasian in a tuat. Bang hang? Adam i cih thamtham pen leivui pan a bawl hi. Jesu i cih pen a tapa hi mawk hi. A tapa i nial pen Adam singgah nek kiteh loin Pasian a khe. Tua mah bangin ah Jesu Pasian Tapa i up ziau pen, aw, Pasian Tapa ci-a i san theih pen, Noah tembaw lamzahin Pasian credit hong pia hi. Pai-in tembaw na lam kul lo, na lam zawh kei leh zong phamawh lo. Topan tembaw lam ding hong sawl nawn lo, a Tapa Jesu um ding. Bang hanga Jesu i up ziau pen Noah tembaw lam na zah a credit manpha. Noah i cih thamtham pen Pasian inn sunga innteng sila hi lel a, Jesu pen Pasian inn sunga inn luahpa hi. Inn luahpa thu na man leh Pasian nasem innteng silapa thu na man pen kikim lo hi. Hi mah hi, Noah thu na man zong kilungdam mah, Jesu thu na man pen kilungdam sem hi. Tua hi teh Jesu i up pen i credit tamzaw lai ahi. Gen lai ni ei. Abraham sawl zui-in vun na at kei leh, Abraham i tu le ta na hi kei zongin, nang pen puaseh a ngah hi cin a, thupha Gentile-te hong kisim ding na hi ziau. Vun na at, Abraham thukhun vun na at. Jesu na up pen Abraham thukhun ahi vun na at mah sangin ah Topan pakta zaw lai hi. Bang hang, Abraham thukhun i man pen Pasian heh kei ahi zongin, Abraham i cih pen Pasian i lawm a sen ciang bek hi lel a, a lawmpa thu na manna hi lel a. Jesu pen a tapa neihsun hi. A tapa neihsun i maipha na ngah leh, ama thu na man leh, a lawmpa thu na man, Pasian i lungsim sungah a vek a tanbo tham uh kibang lo. Jesu thu na man a, Jesu ka gumpa na hi na cih ziau pen vun na at mah sangah Pasian lungdam zaw lai hi. Amen. Tua teh Jesu a omsa pipi vun atna lamah le ciah kul lo ahi. A credit tampi a ngahsa pen a bem lamah tuah suk kikkik cih banah ngeina om lo hi. Amen. Jesu i upkhak pen i credit a na sang lo mahmah na nei. Credit score 800 val a ngah khat in bang dinah 300 ah ei le ei kikhiam tawm ding. Amen. Gen lai ni. Jesu thu manga, hi mai Topa ka gumpa na hi ci-a Jesu thu manga i san ziau pen, Mosi thukham 613 na cin zawh sangin na mat tam zaw lai ahi. Mosi thukham Sabbath a tang lote suangtum tawh den lo hi. Tua pen Pasian i innteng silapa thu a mang lopa suangtum tawh kideng lo mai. Tuni-in ah Jesu i cih pen Pasian innteng sila hi lo hi. Tua innpi luahpa hi. Innteng silapa thu mang lo a Sabbath zeh na phit pen suangtum tawh kideng lo ahih leh, inn luah tapa Jesu na nial vial pen tua sangin suksia zaw lai ding ahi. Tua mah pen tuni-in Jesu i up ziau pen Mosi thu manga Sabbath pan kipan thukham 600 val na zawh mah sangin na credit score Topan tam hong pia zaw hi. Amen. Amen. Mosi ciangah tuak nawn lo ding hiam? Abraham ciangah tuahsuk kul nawn lo hi. Noah ciang ciangah tuaksuk nawn lo ding. Adam ciang ciangah va kumsuk nawn lo ding. Tuate sangah a golzaw Pasian tapa a neite hi. Amen. Halleluiah. Tua manin ah Jesu ka up bang ai ta? Ka pil kiukiauna. Bangci ei, Jesu ka up. Khai, ci khawm ni, khat, nih, thum. Jesu ka up, ka pil kiukiauna. Adam sangah i pil zawkna hong suak zen ai tua pen. Noah sangah i pil zawkna hong suak in, Abraham sangah i mat a tam zawkna hong suak in. Bang hang? A tapa en na na pom kha hi ve hang. Jesu i upkhak pen i mat tampi a na kahna na hi. Amen. Na kici. Mosi ah tuak nawn lo ding na kici. Abraham ah tuak nawn lo ding na kici. Noah ah tuak nawn lo ding na kici. Kentucky ah tembaw pi na nop le na en inla, ahi zongin ah Pasian maipha muh nang tembaw lam kul nawn lo. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. Jesu na up pen tembaw pi na lam sangin ah na credit score Topan tam hong pia zaw hi. Bang hiam cih leh Jesu i cih pen a tapa tang hial hi mawk hi ve. A lungsim a dipngek a nasak a tapa a mang na hih manin Pasian nak lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua manin Pasian in ah Jesu thu manga, "Oh Jesu, yes Lord, you are my King and you are my Lord, you are my Savior, yes," na cih ziau. Jesu thu manga ka Topa ka gumpa na cih ziau pen Pasian lungkim lua ahih manin, Jakob in amah a lungkimsak zaw tak a tapa a tuambawl mah bangin ah hong tuambawl pah lian hi. Amen. I pu Adam zahtak hang, i pu Noah zahtak hang, upna i pa Abraham zahtak hang, Mosi te, tuiphum Johan te zahtak hang. Mazihte, zawtahte zahtak khang, a siang mit uh van khang. Ahi hang Jesu i neih taktak khit takteh tuate senah tuah kik nang thu um nawn lo zel kawikawi hi. Mazih ciangah tuak nawn lo. Zawtah ciangah zong tuak nawn lo. Tuiphum Johan ciangciang ah zong buai nawn lo hi. Bang hang? A golzawpa in a nei ta hi. Amen. A lim, a tak i ngah khit nungah bang hang? A lim, a lim peuh tawh buaibuai lai ding. In a tak a ngah ta hi. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Kongpi lampi hong kihonsak gegu pen a kongpi lampi tawn lo a, tawlet paden pauh pana lut teitei i cih pen kuate? Zuautat putate. Jesu ahi kongpi lampi a kihon masiah, mazih na tot nop leh tawn in, zawtah na tot nop leh tawn in, tuiphum Johan na tot nop leh tawn in. Bang hang? Kongpi lampi kihong nai lo i ciang a thawlthawlna pan a kisungtum ahi ve maw? Mosi na tot nop leh tawn, Sabbath na tot nop leh tawn, thukham zagukte na tot nop leh tawn, vun atna a biang na tot nop leh tawn, tembaw na lam nop leh lam, nangma thu. Bang hang? Kongpi lampi kihong lo i cianga a thawlthawlna pan i lut loh phamawh ahi ve maw? Ang tun kongpi lampi ahi, keimah in kongpi, keimah in lampi a kici. Kongpi lampi Jesu a kihon khit takteh, a tua kongpi lampi tawn nuam lo kaltang inah a tua makhela paden pauh pan i lut teitei pen Pasian in bang ciang hong tuat? Nang a gilo bang hong tuat ziau, nang a kheltat hong tuat ziau na na hi. Jesu i up loh pen Adam singgah nek sangin ah Pasian in gitlohna hong tuat. Adam sang a gilo zaw hong tuat. Kongpi lampi hong kihon gegu, paden pauh pan a lut teitei cih pen Pasian in kheltat taktak a hong tuat. Na kici, Adam sangin ah gilo zaw nawn lo ding na kici. Amen. En pen gupna thu i gen tak Adam bekbek mawhsak in, ei a zong Adam a sangah a suksia zaw i lam la kigen ngei mahmah lo mate. Tun na kici, Adam bek gengen nawn lo, nang a zong puak khop khat phata na kici. Khai guai, bang hangin ah Pasian in eite hong tuambawl? A dim ngek a nasak, a nak ngek a nasak a tapa Jesu. Kun ngiungeu, "Yes Lord, Topa hi mah ei," va ci kha ih mana a pa pen lungdam lua hi ta. Leitung bumin a pampaih a tapa, a dim ngek a nasak, a nak ngek a nasak a tapa, ei teng khinkhian in pom kha ih manin leitung mi vannuai langah Pasian in ei pen hong tuambawl sawm hi pah hi. Halleluiah. Pasian tuambawl a ngahte hi hang. Jakob in zong a tapa a it tektek lak panin ama en thei a lungkimsak a tapa Joseph tuambawl ek hi. Tunin Pasian in zong a bawlsa mi a it tektek lak panin ama lungsim a tuak kha, Jesu a um kha, ei teng hong tuambawl hi. Jakob tuambawlna pen puantual tuam silhsak hi a, Pasian hong tuambawlna leuleu pen a muat thei puantual ahi lo, vantung savun puan ahi Kha Siangtho hong silhsak hi. Amen. Na kivel Kha Siangtho a silhte hi. Kha Siangtho a silhte hi. Amen. Jakob in a ta tuambawl puantuam silhsak a, Pasian in a ta tuambawl teng Kha Siangtho vantung savun puanpi hong silhsak hi. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Adam in bangzah ta a pa Pasian thu a mang kei zongin, ama melsun a bawl a ta, a ta it, dawimangpa muhna le gamlak ganhingte muhna, hih pen ka tuambawl ahi, a mawh zenzen hangin ka tuambawl ahi cih a kilat theih nadingin savun puan silhsakin gamlak ganhingte lakah dawimangpa muhna na na tuambawl veve hi, mimawh Adam. Ahi zongin a tunin Pasian in eite pen savun puan ahi lo, vantung savun puan, Kha Siangtho tawh hong tuambawl ahih manin Adam sangin a hampha zaw ta hi hang. Adam pen savun puan tawh Pasian in na na sel a, na na tuambawl a, a tapa Jesu a omte pen vantung savun puan ahi Kha Siangtho tawh hong tuambawl hi. Amen. Amen. Na khut na laptoh simin vangliatna luangkhia henla Jordan gun khawl ta hen. Na khut khat lam na laptoh tak ciangin a santuipi kikhenkham ta hen. Na khut a nin na kidom na domtoh tak ciangin a mualte kilingin kikhin ziahziah ta hen. Na khut na vikvik na lamah theikungte kikhinin theikungte pai ziahziah ta hen. Na khut na vik ciangin ah guah zu henla, na khut na vik kik ciangin ah guah kam ta hen. Halleluiah. Savun puan ciang hi lo, vantung savun puan silhsakna a ngahte hi. Gen pha ni. Jakob in a ta it Joseph tuambawl hi. Pasian in tunin eite zong hong tuambawl hi. Bangci tuambawl hiam cih leh Kha Siangtho hong silhsak hi. Kha Siangtho pen Pasian in hong tuambawlna ahi hi. Peter zu masa a lian 2 a neu 9-na en ni guai. Peter zu masa a lian 2 a neu 9. Simkhawm ni guai, i muh ciangin ah, Peter zu a lian 2 a neu 9. Kha le, i muh kim le simkhawm dih ni le, khat, nih, thum. Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah, ama khuavak sungah a hang a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Khut beng a Topa min phat ziahziah. Amen. Teelkhiat minam. Teelkhiat minam. Muh theih dinga thum le li om. Tua lak pana teelkhia i cih ciangin ah bang? Lakhia in ah hih lamah koih. Tuambawl pen i genna hi ve. Teelkhiatna i cih ciangin hong tuambawlna pen a kigen ahi. Tua leh kua i tuambawl ni teng munah kua i teelkhiat? Pasian in a hong teelkhia ci ahih manin eite hong tuambawl pen kua? Pasian in hong tuambawl. A pa tuambawlna a ngah zawtah bek zong nuamtuam hi. Sanggamte in hazat lawh phial zah dongin a hampha hi. Tuni-in ah Pasian tuambawl a ngahte ahih manin ah zawtah a tawh hong kiteh lo lai ding ahi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen bangci dan a i ngah theih? Bangci a Pasian tuambawlna kingah thei? Pasian teelna bang hang a kingah thei? A dang hi lo. A dipngek na sak a, a laitang a na sak penpen a Tapa Jesu, yes, i va cih khak ziau teng hang na hi lel hi. Amen. Amen. Jesu i upkhak i zalet dan a kitelsak nuam hi hang. Jesu i sankhak i mat a tam dan a gen nuam hi hang. Mi tamtakte in tua kitel lo ahih manun ah Mosi ciangah a leh tuahsuk kik nop tawh, tua ciang tawh lungkim lo in ah Abraham ciangah a tuaksuk kik nuam tawh, Noe ciangah a tuaksuk kik, Adam ciang nangawn ah a tuaksuk kik nuam om leh kilawm lai ve. Adam in singgah nei lo leh a ne sim nuam pawlkhat om i cih dante ahi ve. Khai guai, Adam ciangah tuah nang thu om nawn lo hi. Noe ciangah va tuahsuk nang thu om nawn lo hi. A sang penpa Jesu a neite hi. Johan a lian 14 themkhat en ni ei. Johan a lian 14, a neu 16 panin ah 17. 16, 17. I muh dong kingak ni in, i muh khit ciangin ah simkhawm leng hoih in ci guai. A masa penin 16na sim masa dih ni ei. Hong pia ding, kua in hong pia ding? Pa in hong pia ding. Bang ahi a hong piak ding? Kha Siangtho hong pia ding. Tua Kha Siangtho i minsel pen bang? Huhpa kici. Huhpa. Huhpa i cih pen a Greek kammal ah Parakletos. Parakletos i cih ciangin ah kammal nih a kigawm hi. Para le kleo cih kammal nih a kigawm. A khiatna gen ni. Para cih ciangin ah i kim i kiang i gei-ah, i lim pen i gei-ah om hi ven maw? I lim taisan ni ci-in ah tai tul ah tai vengvang leng le i lim in hong nusia dia? Hong zui veve maw? Hei! Ci-a i cih zawh i lim in bang ci? Hong zui veve maw? I lim pen citak mahmah hi ei guai. I lim pen thumang mahmah hi ei. Para i cih ciangin tua dan ahi ve. I lim in ah i deih kei zongah hong zuih langlang dan ah i gei-ah i kiamah para i cih ciangin tua dan a gen. I kim i kiang. Kaleo, kletos ciangin ah tonpih, paipih, sam, keng, pua ci no. Tua Parakletos a cih ciangah i lim in ah hong zuih langlang dan, i kim i kiangah hong kimvelin hong zuizui in ah i awlmawh het kei zongah aman hong tuam den in, ahi na, hong umcih den in ah i deih kei zongah i phiat zongah hong pai veve in i lim tawh i kinai mah bang hong nai den kei. Cihnopna hi. Amen. Tua in tampi tak hong phawksak. Bang hong phawk, gentehna in ah, haksat hun tak ciangin a note a op akpi gamtatna hong phawksak. Van pana mupi in aknote man ding kithawi takte a pi in bang ci, thakhat thu a, amah i khapi nuai-ah op lian mate. A lim tawh op in ah sel lian. Kha Siangtho Parakletos tua in phawksak, hong op. Amen. Tua leh bang phawksak hiam cih leh, nau i suah tak ciangin ah nau kem ding, nau dom ding i kicial takte, ahi na, a tuate in ah bang ci, a suah pan kipan a, a nai-ah hong ompih mate. Nau kem i cialte in ah lam a pai theih dong, a nek theih dong pat a. Nute bang pen nau kem masa pen ahih ciang, a taneu khat hong picin dingah amah pen a sia masa hi mawk ahi, cih bang dan. Tua naungek khat pen nau cing ci-a penglam nau cin dan, ei kia ei, aw kikhuk phei ei, ei ka leitungah kikhuk suk ei, cih bang dan pen nau kem kici lo ahi ve, ahi na. Tuate nau dom dingin ah cial leng pen mangbang mahmah ding maw. Kap, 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 ahi ciang a bang a kap cia, cia, a si, ahi leh a mi bang ahi ta hia, a sip, a sip, a nip mate, a dim nai lo pen, aw, meima tum vei ei ve leh ci-in ah dawt suk ziau. A nai phual ka, e, tun phapai kap nawn kei ei ci lai lai. A tua bang na nau cing khawng i goih khak loh ding maw. Nau cing i cih tua bang dan kingah lo mate. A lim, i lim in hong zuih bang a naungek a lim dan a om kul ahi ve. Shadow ahi den kul mate. A zuih den kul. Tua ciang a tomin ci leh, Kha Siangtho i minsel pen huhpa Parakletos hi. Nau cing dinga Jesu in a na goih dan ahi ta. Tua leh nau cing ding i cih a naungek pen kua? Ei lah, i teeksak nuam pian. I pisak, i papisak nuam pian. Kawng noi, kawng noi, kawng noi, kawng noi, ci mawk. Jesu in pen ama naungek hon hong mu dan ahi ve. Jesu naungek tawh na kici. Gumngek na kici. Tua dan a Jesu in hong mu hi zen ahi ve tun. Ei lah kipicing sakin om lenlan in. Ko bel picing ta, khut zong beng nawn lo ci lai. Eng Jesu in bangci hong mu? Naungek a hong mu. Naungek kep a hong kem ding a Kha Siangtho hong guan na na hi. Huhpa i a khiatna tua hi. Amen. Halleluiah. Jesu naungekte hi. Ka samkang ta, ka maiton ta en ci. Topan pen ama naungekte hong tuat. I papisak in el ta nih le nih bang nei ta i ciang, ka nu in hong tai zel e. Nu, na tute mai hong tai sam kei ve teh. Nang pen ka baby na hi ve, hong ci se. I papi kei zong a, ei pen i nu a ding a bang a baby mah hi den kei e. Ang a hong tawi liu le a hong nawi piak bek amau i nu ten mu e. I samkan kuan khawng amau hong mu lo. Amau hong mu pen a, ang a hong tawi liu le a nawi hong tepsak bek amau hong mu ahih ciang a, ei kipapisak in, nu, na tute mai, ka tate mai hong tai kei ve teh. Na tate ahi phial zongin nang pen ka baby, ka naungek na hi ve, hong ci se. Jesu zong a tua dan hong mu na na hi. A naungek a hong mu tawntung na na hi. Jesu baby note na ve ua. Amen. Kha thum a phadan, kha thum a phadan a Topan hong tuat dan ahi ve. Tun na kum kidot takte bangci dawn ding? Tong lah ta. Bangci ding e, na kum bangzah? Kai koi tangah, i upate a min bang i ta? Pa Hangpu maw? Pa Hangpu na kum bangzah? Ei ka, i min bang i bang i ta? Nu Dimboih, Nu Dimboih na kum bangzah? Ei! Tong lah ta hi zen hi ve hi pen. Amen. Jesu in a tua dan a hong mu na na hi. Tong lah ta hi mawk hi ciang a, ei guak hong nusiat ding amah lungnuam lo. A lim bang, i lim bang a hong ompih ding a Kha Siangtho a Pa kiangah hong ngetsak ngeu na na hi. Tuate khat lam pan leh gen leuleu leng i thuphatna, Kha Siangtho in ei lak nuamsa lua le en amah zolzo lua i hih man a hong om hi lo in maw? A Jesu cial ngeu ahih man a, a Jesu aana man a hong ompih ken ka na hi ve. Tua gimnam sepi kuan ngai mah ding. Ai a Kha Siangtho in pen a tua hong thuak keikai na na hi. Ama hoh hehpih huai zaw sop ai ve tun. Bang hang? A Jesu i cial ngeu ahih manin ah nang hong taisan mawk le pen amau gel piahtana dian ding hi ven. Tua ta Jesu aana man a Kha Siangtho in nuam kei ta kei leh hong kithuah na hi. Tuate tuni pan ka man Kha Siangtho pen ei lak nuam a sak theih nadingin ah zol ta ni. Topa, kong zol thei kei a, kong khasiatsak hun tam mahmah. A zah Jesu na ngaihsut manin nong paisan loh lungdam ing. Tua bansia ahih leh kei innkuan nang nopsakna mun ahi dingin ah kong ki-ap hi ci ngiat. Jesu a na man bek a ei lak a om hi nawn loin ei lak nuamsa ngiat a a om ahih nading tuni-in ah kipuah ki-ap pha ding hi hang. Amen. Topa'n minthanna tang ta hen. Khai guai. Pasian in hong tuambawl theih nadingin Kha Siangtho hong paisak hi. Tua pen Jesu mahmah in zong cih mah banga a tate i hih lam, leitung mi vannuai muh ah nau kema, nau cinga hong cing ngiat dinga hong cialsak mah. Tua pen mi tawh i kibat lohna hong tuambawlna na hi pah ziau. 17na simsuak dih ni le guai. Leitung mite in mu thei lo, thei thei lo ahih manin sang thei lo uh hi. Ahi zongin note sungah tua Kha Siangtho hong om ding ahih manin note in bangci na thei ding uh hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho pen bangci ding? Bangci ding, en bangci ding? Thei ding. Mi in thei lo a en bangci thei tuan se ding? Tua zong hong tuambawlna hi, i tuampianna hi pah hi. Tua le bangci en tua Kha Siangtho pen mi in thei thei lo, en thei thei se ding? Bang hang? Ei sungah hong teng, ei lakah hong om hi. Tua hong kapsak, hong nuisak. Thunget takte i nuih zenzen pen nui o, sum hong pia ning ei hong kici, na zak khang ei hong kici ahi lohpi. Kap o, ci a kuan hong vau ahi lohpi. An tua i nuih i kapna teng pen i sungah a om pen pai teci ahi ve. Tua i kamtuam paunate pen teci ahi ve. Halleluiah. I suahtakna, i lungdamna, i thangah theihnate. Amen. Tuate pen Kha Siangtho i hong ompih teci. Amah i theihna ahi ve tua. Ahi hang tua pen a nei lote in thei lo, a neite in thei hi lel. Zi neite in i zi neih kithei. Zi nei cia guai, a zi nei mah ka maw ci khawng a. Mate, a zi neih a mangngilh papi khawng i om khak ding maw? Zi neih lawmlawm guai, a mangngilh i om sam hi a papite. A kimangngilhsak hih buang kei le maw? I pasal neih guai i mangngilh thei hia? I mangngilh sam lo hi ve mate. Ei, i ta neih kimangngilh thei lo hi. I neih khat pen kithei. Huate in thei lo, bang hang en thei ding ci se hiam? En i neih hong suak ding. Bang ahi a i neih? A Pasian pi tawh a kinei ta. Pasian pen bangza? Khat bek. Ai, khat bek ahi Pasian pen hong bang kilat, mal bangza hong kilat. Kum Kha Siangtho pen a thumna ahi. Tua le Kha Siangtho pen Pasian i hong kilatna ahih man Pasian hi mawk ahi. Tua le tunin i neih tua Kha Siangtho pen kua na hi kik e? Sinai mual in a na puak zawh het loh Pa pen en a na nei ziau na nei. Pa hihna taktak tawh hong kumsuk hi leh Sinai mual puak kham dingah en zong pua zo lo. Ahi zongin ah Kha Siangtho hihna tawh hong kilat takte en i sung i puah pua ziau thei. Amen. Kha Siangtho hihna tawh hi kei hen la, Pa hihna lian tawh hong kumsuk leh leitung zin dingin puak. Zanin i gen mah bangin ah voltage power a tam mahmah i meite sungah lutsak kha leng bangci ding? Puak kham mang ding, short mang ding. Ama puak zawh zah bek om. Pasian Pa ahihna taktak tawh lengla do kik leng puak kham mang. Ahi zongin ah Kha Siangtho hihna tawh hong kilat takte i sungah en zong kha a nei i hih manin, tua i kha le a Pasian i kha pen bang na na ci? Kinam khat in hong kilem ziau ve. Hong kituak in i kha pen hong piangthaksak ziau. En i puak zawh khat hong suak ziau. Tua le i neih pen Kha Siangtho hi a, Sinai mualpi zong a puak zawh loh pen tun en a na pua kingkeng hi. Halleluiah. Judah mite in kihta, mu ngam nawn kei ung, Mosi hong hopih nawn dah mai hen ci-a a va nolh tanghial pau pen tun en i sungah sungtum pusuahpih hi ziau. Judah mite in tel leh hong lipkhap tel ding ahi. Jerusalem biakinnpi a zahtak zan ah hong zahtak lai ding. Bang hang? Ei sungah a tengpa pen tua Solomon biakinn sungah a vangliatna tawh hong kumsuk a, a biakinn nangawnin a puak zawh loh dektak pa pen tu i sungah teek hi maw? Amau tel hileh Jerusalem biakinn a lipkhap zan hong lipkhap ding hi zen hi. Zahtak zan hong zahtak ding hi zen hi. En tun Jerusalem biakinn pi puak zawh loh pa pua ziau. Bangci kipua ziau thei? Kha Siangtho hihna tawh hong kilat hi. Tua pen khat lam pan leh gen kik leng, Pasian pen Pa, Ta, Kha Siangtho ah hong kilat loh khawm, mal thumin hong kilang kei leh pua zo lo ding. Mal thumin hong kilang kei leh singlamteh tawh kuaman that thei lo ding hi. Si cih bang om thei lo ding. Si kei mawk leh lah mawhna thaman kipia lo ding hi. Tua mah pen Kha Siangtho hihna tawh hong kilang kei leh puak kham mangin ah kuamah mah in ah Pasian ka sungah teng peuh ci auau thei lo ding hi. Tua teh Pasian pen thumin hong kilat loh a phamawh hi. Eima puak zawh loh a gik pen, a lian pen pa pen Pa ahihna hi pah a, hong sih theihna pen Tapa ahihna hi a, tun ei sung kiukeu ah hong ten khiukheu theihna pen Kha Siangtho ahi. Amen. Ei puak khop hong hi ziau. Amen. Ahi zongin tua ei puak khop hi hangin amah pen a neu hi lo ahi. Sinai mualin a puak zawh loh pa pen hi zaw hi. Praise the Lord. Tua leh guai, tuni-in ah i lungsim sungah bang i ngaihsut hiam uh? Cianciat thungetna khat nei nuam hi. Tua tan i gennate khempeuh tungtangah i thangahna ahi zongin ah, cianciat thu ngen dingte bangci thunget leng i ut hiam uh? I lungsim sungah hong suak bangbang, lungdam koh nading ahi zongin, teci pan nading ahi zongin, ahih kei leh i ap nading ahi zongin, i phawk thak bang om hiam uh? Tun mipite hun ci ni-in ah, i lungsim sungah hong suak bang bel ah gen ziahziah ni-in, tua khit ciangin ah Topa min phatna mate, a nuam mahmah Topa phatna le biakpiakna khat nei ni-in thu ngen khawm ni mate. Kha guai, tun mipite hun ci ni. Thu i nget ma-in ah guai, mal khat te gen kik dih vo. Tua i pulak bangin ah eimau te ki-ap a thu ngen pah. Lungdam koh nading ahi a, ki-ap nading ahi zongin, kipuahphat nading zongin, thum ding ahi phial zongin, lah a za lo nong kineih kei mawk uh a. Gen ziahziah dih guai. Kawlgam hi nawn sam lo hi ven guai. A tu bang nan ciang a thumang mahmah dan kek khat a, vengte tawh kitawng ngei lo dan kek khat a, a pau thei lo dan kek khat a. Bo ci guai, gen la heng pan uh. Ai, ong pan om kei leh ong ngak dan hi nang. Ken ka gen nop ahih leh pen, thangahna tampi tak om in ah, tua sung lak pan in ah, tua Sawltak a lian 3 a neu 1 pan 6na sungah i sim mah bangin ah, Peter in ah thu pia a cih mah bangin ah, Pasian hong piak hauhna damna cihte pen a thu tawh ngom masa in ah mate, in ah en apply ding in ah i nuntakna sungah tua upna tawh i nuntak leh pen, ente pen tua sungah a nungta hi hang i cih peuh mah tha ngah mahmah ing ei. In ah kei nuntakna ding in ah tuni ka sak thu tungtawn bangin ah bang la ngiat ka hiam cih leh, financially freedom ngah ngiat ding Jesu hangin. A thu ngah ta na hih manin ah tu ong taksuah ding hi ta. Amen. Wow. Pulak ziahziah ni ei guai, i thunget dan dingte pulak dih ni ei. Den ciang ah thu ngen ding, thu kingetsak tan pa lo, ei a tek ngen ding, bangci nget ding. Gen dih ni ei guai, i thangahna ahi zongin bang zong i lungdam pulak ding. Halleluiah. Amen. Ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh a thu mah hi maw, tuna, i zak Peter in ah ka neih bangmah om kei, ahi zongin ah ka neih Jesu min tawh ci a damna a piak mate thu. Hih thu pen kei ka ngaihsutna bang hiam cih leh, a dang khat meh pak leng, Isaac te, Jacob te, Abraham ten thupha, thu a piak laitakin, a gam a piak laitakin ah a na pia hi lo e maw? Yes. A thu mah a kipia. Amen, amen. A tate in ah a san theih nading a, a pa in ah thu na pia e. Ahi tua a thu a piak laitakin ah, dena i cihna mah kimu thei khat zong om lo. Abraham bangin ah a tate kiangah thupha a piak laitak a pen a thu ei maw? Ei tawh le Isaac bang pen a nih uh a, bangci dih a, a pa in ah thu a piak bek ahi ve. Tua a thu pen amau pom in ah nuntakpih ci ni maw? Tua hi kei thangahna maw? Hih thu mah thupi sa ing, bang hiam cih leh i nuntakna sungah zong hih thu, thuman le thutak ahi zongin a thu om kei leh eite nuntakna pen kikhial ding e maw? Tua manin ah tua a thu pen, a hoih le a hoih lo om thei in ah, a hang tua a hoih thute eite in lakah i nuntakpih ding maw, tua khat le dena i genna tungtawn ah Pasian thu mah ah maw, eite kiphungvuh zaw a, Pasian kiang pan a hong pai thu mah ngah a mate i nuntak ding thupi sa ing cih le ka nuntakna mahmah ah kei khansa ciat mate, tua khat Pasian thu mah tawh, Pasian i hong piak a thu mah, a thupha mah mate, tua mah tawh i kiphungvuh ding thupi sa ing ei ken. Amen, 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 amen. Khai guai, ei a tek gen dih ni ei, ei a tek gen dih ni ei. Amen, amen. Ken tuni ka thangah mahmah a le, ka thangah mahmah bang hiam cih leh siapa i gen ding a, UN te pen Kawlgam ah hong pai ding, makaipa hong pai ding, Kawlgam te a bet pen UN makaipa hi cih dan a Kha Siangtho pen hong genteh mah bangin ah, ken, bangci dia, ka thukim mahmah, bangci dia, ka zak thak ci ni maw. Mailam ah zong, bangci in thu nget ciang a tamzaw pen kuakua in ah, siapa gen dan man lua, keima nuntak zong kituak lua maw. Thu nget ciang ah, thu nget cih ciang pen hi na khat veivei ciang ah mitsi a thu nget zong tuan lo maw. Thu nget ciang, en a Kha Siangtho lian hopih zung ngei khol lo ve maw. Pawlkhat, i ngaihsutna pen Kha Siangtho hopih ding, Pasian kiang thu ngen ding cih ciang a hi dan a, a Topa aw ci nget ding hi dan a, i lawmta hi khiau dan a Kha Siangtho kihopih thei, thu zong kingen thei, kihopih thei cih pen, phawkthakna nei ka hih manin ah lungdam ing ei le. Amen, amen, amen. Tuate pa i ki-ap nang hi pah pai guai, i thunget nang hi pah pai. Gen ziahziah dih ni ei. Tam lua, tam lua. Halleluiah. Bang thu phawk thak ka hiam cih leh, dena nungzuipite bang tha tawh pai hiam a cih. Tulaitak in eite pen mawtaw tawh biakinn pai thei hi a. A yang nungzuipite pen India dong va tung uh hi. Tua bang tha tawh pai hiam cih pen ka ngaihsut ciangin ah tua pen thupi sa mahmah hi. Amen, amen. Bang hang hiam cih leh tulaitak a Topa hong hopihna lian bang hiam cih leh, tulaitakin ah i gamlak ding tampi om hi. Tulaitak India a vakvak hi hang. Sen gam om lai hi, pawlpi in ah. Tua sungah i nuntakna sungah Gideonte galsimna sungah a gallak ni 300 lakah ka pa tam maw cih pen ka lungsim tang sungah om e. Tuate ka ngaihsutna hau leng sum tampi ka pia ding hi zong ci ing. Tua zong thungetna tawh pang ngei. Ahi zongin ah Kha Siangtho mah tawh mapan. Amen, amen, amen. Wow. Hong phawksak i man tua, Yes. Ka muhna tua pen hong gen nuam ing, lungdam ing. Amen, amen. Hi luai guai. Amen. Kei ka thangahna pen maw, Topa Jesu Gumpa le Honpa i san pen Adam in singgah a nek loh za. Wow. Pasian in khaide dong pia hi ci maw. Amen. Tuate tun Israel ten tu dong ciang Messiah hong paisak in Topa aw ci-in ah, a pai ngeite bangin a gente Israel biakinnpi a lu tawh i citat ngaungau in thu ngen ngen uh hi ci ahi ve maw. I Topa Jesu pen amau Messiah sang lo uh hi mawk ahi ve. Ahi hangin sang in ah, um in ah, gupna zong ngah in ah, tuate Pasian in ei hong tuambawlna pen Jesu Gumpa le Honpa i san man a hong tuambawlna hi kei uh. Yes. I ginatna hang na hi khol lo. Yes. Maw, tua lian set, tua lian a set bek tawh Pasian ei tungah lungdam lua, lungkim lua. Amen. Khaide dong piak pen nasia mahmah cih pen maw. Wow, nasia lua ci ni ei. Nasia lua, amen. Tua teng i ki-ap nang, i thunget nang, lungdam i kop nang hi guai khai. Zom dih ni ei, zom dih ni ei guai. Tua mai na let sin kan pah vo guai. Kei ka thangahna zong pen dena a thu a cih pen ngiat thangah peuh mahmah ing. A thu sungah hauhna, cidamna, khansauna cihte om ahih manin ah Pasian hong piak a thu sungah. Amen, amen, kei sungah zong hong om khin hi cih khansa ing. Amen. Peter kiangah Topa in ah pai inla, nga va man inla, nga sunga sumtang la inla siah pia in a cih ziau pen zong a thu sung mah a ciangin ah Tua thu mah bang pen kei tung hong tung khin hi ci khansa ing. Halleluiah, halleluiah, tua thu sung ka sum le pai hauhna zong om hi ci khansa ing. Topan kei tua teng amen, amen, pia hi ci. Teci hong pang suak ing ei leh. Amen, amen, amen. Halleluiah. Gen tek dih ni guai. Hai, lungdam hang ei maw taw. A thu hi ei kei bang maw. Thupi ka sak siapa hong genna tungtawn in ah, kei i Lai Siangtho tua hih Peter te i thupiakna thu tawh kisai bang zong sim ngei zel in, ahi zongin ah, kei i ngaihsutna bel bang hiam cih leh, Peter ten sum a nei lo takpi dan dia zong tuat kha mah kai ve. Nei kong ci maw kai ciang maw. Ahi hang siapa nong gen tak ciangah bel nak nei lo dia maw. Ngen tu in ah, ahi zongin ah, sum sang in ah maw taw thu thupi zaw hi ci in ah, siapa in ah hong gen tha ka ngah pen bang hiam cih leh, ei a genten zong upna tawh i gen, a zaten zong upna tawh a na san. Tu gel hong kituah khak ciang amen, amen, amen. Tu pen taksuak hi a cih hih pen thupi sa ing. Tua ahih manin ah siapa in hong piak, Jesu min tawh hong piak hauhna, pilna, cidamna, siamna, ki-itna, kilemnate maw taw. Tunin kei zong ka innkuan sungah, ka mimal nuntakna sungah a thakin Jesu min tawh a kipsak a, a na Amen, amen. Kipsak ni ei. Halleluiah, halleluiah. A ban kuan zom ding, kuan zom ding vo. Lungdam ei. Kei tuni worship hong lap lo kai ciangah bang ci dia nuamsa lo ei maw. Kei le kei kihen pong, kihen ei maw. Hi in ah, tua siapa thugen pen, ka thangah penpen aknote mate akpi in ah, muva lai in ah a tuah sawm ciang akpi in ah a kem a cih mah bangah maw. In, tua pen thangah mahmah ing. Tuni ka paina khempeuh ah zong ut keng ka cih ding lah, khasiat ding lah maw. Amah zong keimah bang ahih ciang mawtaw hawl thei lo ahih ciangah hong paipih in cin, a pai nene le nai tuan lo ahi ve, Karengphul lam pek ahih ciangah Zosai khat hi in ah tua le va paipih in Pasian in hong ompih ngiat, mi puai, a highway a bel mi puai om kei ni, kikal bangah mi puai khat vei zong mi kha lo e maw. Cidam taka hong tung. Amen, siapa thugen mah bangin ah akpi in ah a note a huai mah bangin ah mate, tua pen ka lungsim ah om in, aw, kei tuni ka kalsuan zingsang mate. In ah, a inn dong a tun ciang bel bangci ka hiam cih leh, nipi ni hi leh maw, ken hong huh vet lo ding kai maw, tua ciamteh aw kici ziau in paisan ziau e maw. In ah, tua pen, siapa i thu a gen ciangah kei ka lungsim a thak a thak suak kik in ah maw. Amen, amen. Ka lungdam mahmah, ka hoih lohna hi ta leh ka paukhaknate a kipanin maw, a thak a phawk kik ka hih manin ah lungdam mahmah, thangah mahmah ing. Wow, amen, amen. Thupi lua ei guai. Kua om lai, gen dih ni guai, gen ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Amen. Zong zani tak pan kipan maw taw, siapa i hong pulakte khempeuh pen hoihsa, hoih, a hoih lo om lo e, ahi hang i zuih zawh ding hamsa maw, ahi hang tuni in ah bang hiam cih leh, den ah a thu mahmah maw taw, Peter in ah tua khenapa i a damna ngah pen aman sum nei keng ci, sum na pia leh amah a khe dam lo ding maw, tua pen ka thangahna. A sum pia leh dam lo ding hi in, ahi hang a Peter in ah thu pia ahih ciangah a thu a piak pen in Pasian Nazareth mi Jesu min tawh thu kong pia hi a cih pen thupi sa e maw. Amen, amen. Tua a san man ah amah a damna, a tawntung a damna a ngah pen thupi sa ing, thangah ing. Amen, amen. Ei, maih na la ziahziah dih ve vuang guai. Halleluiah. Amen. Ken zong siapa thugente thangah thei mahmah ing maw. Kei thangahna ahih leh tua, Topa Jesu nungzui Peter-te ngasa beng in ah pongman dan mah e, amau pai ngasa beng in ah kilamdanna om lo e, ahi hang na, Jesu nung a zuih ciang maw. Amen, amen. Nga tampi man, tua dan a kei nuntakna pen pongman dan a bangci a na sem kikhawm cih dan a om to ziau ci mai ni, ahi hang pen Kha Siangtho in ah ompih peuh le pen na khempeuh a na lian tampi sem thei cihna maw. Wow, amen, amen. Ong theisak ahih ciangin tua tha ngai ngei maw. Amen, amen, amen. A dang i om lai hia guai? In ken tuni ka thangahna a tampi takte lakah Kha Siangtho huhpa mate tua nong gentelna tungtawn tha tampi ngai maw. Ina eite pen khat vei pa mai-ah naungek banga mate i kingeksak nop mai phial zong pen tua ding khat ina a thakin phawksa ning maw. Ina ei pen Pasian Jesu muhna pen ei pen nau bang banga mate a kiom den hi a, aman tua mah bangin a Kha Siangtho tawntun hong huh ding le hong kem den hi ci maw. Amen, amen. Halleluiah. Ken zong ka thangahna mal nih hong hawm nuam ing. Ina siapa genna tungtawn pana Paunak, Sawltak maw. Paunak vele lian kina Sawltak 1:8na sunga ina vangliatna a ci mite a ciat masa pen vangliatna a ci tua pen ken tha ngah ing. Amen. Vangliatna pen mi khempeuh vangliatna kisam takpi mah hiam ci om e maw. Pawlkhatte a vangliansa om e, a vangliansa ciangin a khat le khat vangliatna kibang lo e. Ina thuneihna a kisam om, hauhna a kisam om, pilna a kisam om, tua ciangin a bang cia lawm le gual a kisam om ci bang kisapna khat le khat pen kibang lo. Ina hi zongin a siapa hong genna tungtawn ina mimal i kisap bangbang flexible power i cih pen vangliatna thahatna cih hi masa lo zaw in a i kitangsap bangbang tua pen mun khempeuh ah maw lut thei hi. Tua takah a cung uh in a cih mate in tua pen thangah huaisa ing. In tua ciang a nihna ah Johan 14, 16 le 17na sung a gen mah bang a Paraclete maw. Hih bang cia upa, huhpa. Huhpa Kha Siangtho. Ina hih huhpa munah pen thangah huai ka sak khat a pen bang hiam cih leh bang cia hong zui thapai a cih khat thangah huai sa ing. Halleluiah. Amen. Kha vei ciang a Kha Siangtho pen hong om mah hiam, ahih kei leh Kha Siangtho pen ki-welcome zo tak lo hiam i cih hun om thei e maw. Ina ei hoihna, ei sepzawhna, septheihna le ei lunggulhna pen tua zah pen khauh luaite ahi ding mah hiam i cih hun om thei e. Ina ahi zongin a tuni a i lim bangin a hong zui thapai dingin a Jesu in a sawl ahih manin a sawlmanna tawh ci ni maw. Ina amah hong zui thapai na hi zaw hi cih khat ina ka lungsim hong sukha a. Bang hang hiam cih leh nidang a Ben in a lai a gelh khat tua bang hiam Good Morning Holy Spirit maw, mi tam a vekin a zong thei ni. Ina zingpha Kha Siangtho cin laibu khat na gelh in a Kawlgam bup ah minthang kei mate. Ina Kha Siangtho pen aw good morning ci. Ina liang taksa mina ai ding mah hiam i cih hun om ai ve kei bang tua hun lai maw. Tu ma kum 20 kum 30 lai hi ina. Liang aw Kha Siangtho pen good morning ci kei sam cin. I lungsim khat ah tua dan om nge. En tua hi ina tua tu lai teng pen tua Kha Siangtho tawh kisai YouTube khawng pan a Pasian mizatte a ketna khat ah pen tua Andreas maw, ina Argentina pan a Pasian mizat mahmah khat Kha Siangtho lamah a khauh pai mahmah khat Argentina te Andreas a cih pa ina laibu khat a gelh om ina tua pen bang hiam cih leh tua mukha e. Ina ama laibu thak pen bang hiam cih leh Kha Siangtho ka ngaihno ci e maw. In tua pen khat vei ni mahmah hi ve. In hong cawng ia kei ciang a zong hi liang sam ding hiam maw ci pian e ka lungsim maw. Ina a hiang hi laibu pen lei ding hoih ding hiam maw cin ngaihsunsun a hiang a la a lei huai mah diam cia kei le kei ka lungsim a om laitak e. Ina tua hi siapa hong hopsawnnate tungtawn bel tungtawn panin a tua laibu pen lei huai mahmah kha ding hi. Amen, amen. I ngaihno ngiat hi mate. My honey mate, my honey Holy Spirit i cih theih ngiat di thupi ahi lam hong phawkthak ngei lungdam ei kei ka thungetna la hi mai. Amen, amen, amen. I om lai hiam o, guai, i om lai hiam o? Halleluiah. Amen. Ka thangah ngiat pen bang hiam cih leh ka lunggulh mahmah pawlpi a dia ka lunggulh mahmah pen Jesu i up manin Jesu pen van innpi vantunga dinga gamluahpipa hi mawk hi na. Tua gamluahpipa za pen ei sungah om ngiat cih maw. Amen. Tua ahih manin van hauhna i cihte pen ei sungah om ngiat. Vantung cidamna ei sungah om ngiat. Vantung nopsakna ei sungah om ngiat. Vantung hoihna khempeuh ei sungah om ngiat. Amen, amen. A tawpna gen leng vantung thumanna zong ei sungah om ngiat. Halleluiah. Amen. Tua pen tha ngah ngiat ing maw. Jesu i upna hangin i ngah thupha cih tua. Lungdam hang ei, Topa'n thupha hong piaksak hen o. Amen, amen, amen. A dang guai om pak nawn lo maw, tua leh guai hiah Topa phatna le biakpiakna nei ngeingai leng hoih lo dia guai. Pawlpi kem siapa zong a mai lamah pai to, hong pai to ina guai, i praise and worship makai, i worship hoihte guai, a lem thei teng. Ei.